Right, biasara gaiga chia charugendo chiga chitageka ni 15 na mochesa gaiga ni 12 chakuno borogo bachesara chechigane chia Afrika ya mocha kuri mejenka yo mugusi ekero gwetenga moge tutumate gaiga etaya yokire timate komachoge gosara etaya neogete na bitindia na bibe birorose egente keng'ani ngere ng'aki tokwa omoyo Egento gokonyera korwa ase omoyaka omokomonche tindi moterio yogoterete nore iga iga tiga ngatotebi ng'a onye nere oikire maiga gose ng'oikire iga iga twende kazi. Ase obonge amatoke n'emesi na abukato ase obonge chinyeni chi'ekegusii ase obonge echae nobori omwana ominto ase obonge nabakonya onyore nibo nabakonya osomerie abana abana b'esukuru onye konyigwete soma bokong'u Right buya sana gaiga. Soma tata obogima obuya omwana one goika osome Ehe. obogima obuya omwana one goika osome Yes. mwanyagetinge bwaterana toche amo Ehe. mwanyagetinge bwaterana toche amo Yes. obwaterane twagache gusii seito Ehe. tokore omokia gusii egenderere Eh. tokore omokia gusii egenderere twerigeri twerigeri twerige twerigeri ntokwa moyo twerigeri twerige twerigeri ntokwa moyo Eh. Tayokire Aha. Taya yokire. Wewe wewe wewe. Taya yokire. Ah. Taya yokire. Yes. Tayokire Eh. Tayokire Ehe. Tayokire We we we. Tayokire Mm. Tayokire Wewe. Ehe. Tayokire Ah, eh. Taya yokire buya sana baka Kiss FM noche ng'e taya yokire gaiga etaya ya sabi ndoche yokire mpaka imeyenka yomogusi karibu sana by the way Asante enimate ng'a iga iga tari tang'ani gwachire Mm, aninka Eh, aninka Eh. tari ria kabere gwachire Mhm. tari ria omweri gwachire Namaene. aiga nwariganire kire ngaki buna last time kwarenge iga iga gakora egasi engiya sana kwaraborire tu- togokora shughuli ah, naria ritang'ani totoragenda are Ehe. kwanyoru sana bakoganyire sana nanyorwa embura etwete isikari gusii bono iga embura. Etwete isiko ase taiyo ogweta. Ehe. Eyo lakini nabo namigereria naikire. Eh, it's better late than never. Eh, Eh. kware kobora Eh. mang'ana oroche kombera gaiga amakong'u sana konya narigamoire Oh, ya, Eh. nanya goferi. tetakeiri gwa feri rieta eri rigiya sana so far so good naki ogenderete Nche mbuyande kabisa. Eh, tunaendelea kushukuru Mungu. Nyasaye tokonya gotai mbuya mono. Egasi mbuyere Egasi mbuyere kabisa. amang'ana mbuyare Mang'ana mbuyare ehe ande taiyo. ande taiyo Eh. nebimoni bioka nomoziki Ebimoni ngonya gotai binyekwerenda gotiari. Nabete kere igo Eh. tigimoni bierende eh kwa ugakira sana by the way ugacha ukairana naende bono iga toroche egasi nengiya ogenderete gokora so far so good reception ya bono iga ne reception ya Sabby Okengo ye emiaka eria amagega gakong'ea gotera ekero okonye compare naki onyeroche Okay, bono iga ndoche it's eh, mbuyere. Mbuyere Tenga buna kare, omanyete kare ntwabwate mang'ana aya asimi, Ehe. ntwabwate mang'ana a mitandao, lakini bono iga ndoche kera egento mbuya kere mbuya gekominyoka. Ebinto mbuya bire Eh. Ebichuni mouko biang'eire gosuma eri gose Okay. bado kujisukuma kidogo Bado kujisukuma kidogo. Ehe. Eh. Nari buya sana nakore by the way chishow chinyinge zaidi oroche breakthrough yago omwaka oyo iga ekero kori buna Sabby Okengo omwaka oyo iga bono iga kwamekire chi achievement chinde chiria otabwate chistep nchire kwameka chiria otabwate naki orotebe amashabiki aria agoita bagakoirani buna omonto ochakire omosike kegima Okay, inche ndoche ng'a eh, na at least nachivire mono totebe buna amang'ana a YouTube inche narenge oo. Ngotaiyo amashabiki ane aria ngi- mbuya mono ase ogo ogonsupport ase ogosubscribe, Ehe. okolike, ogoshare, ekiagera inche nabwate YouTube channel, Ehe. lakini ekero Inche arengo. yarengoo pi lakini- Mwagasokirie mwabeka ebinanda mwasoka Eh, nchera. eh, lakini bono ndoche ng'a wamenikaribisha vizuri after kulala for more than 10 years Ehe. Bono nairanete abande bakombori mbono ogochaka kare nachagete omosiki nagoteire omosiki By the way tindiete sana. Mm. Nkorora nono online iga aria siku ici ogotesa sana ensemo ye chibicha. Yeah. Siri reri rieje igako. Mochando tari gochia bo. mochando toiyo Ehe. ekiagera omanyete as a musician goika obe smart goika yaani egi ne nature ya omosiki As a musician. yeah As a musician goika obe smart. Goika obe smart ekiagera abanto ogotera riaria bakorigerereti Ehe. tari ng'a ore mogondo rioka oende gochia aria ng'a ngotera ore na amaroba a mogondo. Oende kobusa ore stage rioka. Yaya yaya goika bweyake ekiabuso iga. Kogosoka nchera iga aria. Ee ororekane. Naria amang'ana akoba buya kabisa iga iga. Eh, eh. Eh, ekero togokwanera ealbum yago ndate gose volume eye gwasogetie omoerio. Ase ekaria yago ya omosike ne volume ya kare enga yarenge. Eye iga neya gatato. Eye neya gatato. Volume 1, Volume 2. Volume 1 nero oyo obwansu bw'omogusii. Ehe. Volume 2 nero ya Steve Arika. Yes. Volume 3 nere ebwate enyongo ime amarwa. Nere ebwate bono eriogo. Nere ebwate nere eywo enyongo. Ogokonywa ake igo nari ebinto bikoba buya kabisa iga iga. Eh. Volume 3 iyaretete chishunga igo mbili tatu, riberera rigatindia lakini rigakea. So far so good, eh, emanagement yago buna Sabby Okengo. Bono iga nagoeta naye ogwetachera. Okay, bono iga ngo- ndatebe ng'a ninche, Ehe. ekiagera abanto mbare bambwatete okoboko, eh, gaika gati kabere iga rende riberera rikaba you can see. Rigatindia sana. Yeah, but konya baikire ko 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 kombeka igoro aria. Ehe. Eh, so ninche inche inche bono iga ngwetachera kivyangu. Igo bono iga korwa nsemo eriende teiyo, naye buna Sabby na Sabby na Sabby. Ensemo eriende teiyo ya riberera riabete rinyinge. Ehe. Eh, lakini rende konya baikire kombwata okoboko. Alright. Inche ngoteba mbuya mono. Nari buya sana iga iga. Eh, tiga toswe ensemo ene ya kabere iga omwancho omotegereri bokorokwa ng'a obwansu bw'omogusi iga iga korokwa Sabby ebweka iga iga by the way. Naende korwa gosinga gerete ng'a nere omosubati orate natenge sana. Eh, bado ngo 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 ngomieria are sana. Twende kazi. Obwansu bw'omogusii noboba namandegere. Chintuga namanyatundo, obwobori nomokora, chinsaga risosa, enderema nomotere, amatoke nemiongo, amanyabwari namabere, echae nekawa, amaemba nemiogo, obwansu bw'omogusii, obwansu eh, nomogusii, mwamogusii. Egokie, egokie, koba abagusi, obwansu bw'omogusi, obwansu bwa monyagetinge, obwansu bw'omogusi, obwansu bwa monyagetinge. Eh. Obwansu bw'omogusi nerongori y'obori, enyama ensambe nobosontoto, emesi nebisukari, chinkenene na amapera, ebirangwati, chinkomoni, chibukato. Obosangora amo nebinde ebinge ntatere nkore Eh. ng'erarie ensio amo Mhm. norogena We. nsere ememera Ai. torosie ebusa Wewe. ng'erarie ensio Ehe. amo norogena Mm. nsere ememera Mhm. torosie ebusa Ai. obwansu bw'omogusi Obwansu bwa monyagetinga, obwansu bw'omogusi, obwansu bwa monyagetinga. Chinsanyisano Ne- Sano nemo eh echinsanyisano nemo abaminto echinsanyisano nemo jambo jambo chisanis aje abaminto aya echisanisano nemo jambo jambo eyem aya baito we, we. Abanchari igoro Ogirango Abagirango baito eh abagetutu Echisanisano nemo eh echisanisano nemo abaminto echisanisano nemo jambo jambo ache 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 ababasi We, abamachoge baito abwo eh echisanisano nemo baminto Chinzanyisano nemo tambo tambo wewe bwansona bobwega bokomwancha omotegererie akorokwanere sabi agokora egasi engiya sana gaiga by the way egasi eitabire gaiga egasi echorire nande eriogi rigiya kabisa netengo nero onabere igo ekero tokona gosuka abosio aye sabi Eh, ntagete toirane tutarakwanera gaiga ekerenge ekere nakero giakorenta gaiga at the same time omwetaine omwanamuziki omokoro Lakini bono gwachakire echapter enyia, nabenge mbono ore bono mbono ore getii. Kabisa, mbono nchagete. Mbono ochagete echapter enyia. Esector eria engoro gwachakirete buna edancer back in the days. Yes. By the way, eh, challenges chiokoba edancer na omwanamuziki at the same time nchire chechiga. Okay, ndatebe challenges nchiroo chinyinge. Ehe. Ko- to be a dancer sometimes nabo mokogenda motengere omonto Mm. omonto obarangeirie omanyete inche nachagete buna edancer Ehe. estory yane nachagete buna omotengi Omotengia, Bono nabo komieria. eh, nabo okorangerigwa Ehe. ogende ase otengere omonto Ehe. omonto a- abe takoa chibesa agotebi ng'a inche ting'akaniri Mm. Bo- bono kwa kwanyora ng'a bono kwairanire bosa gose okoa chibesa chinke chitagokonye Ehe. Gose sometimes omanyete abatengi abanto abange bara bakobarora buna abanto baria bakoeonia. Eh. Sometimes kwaenda omonto oko yaani anavunja heshima bono obuga ng'a aye Obuga- bono na omonto okoeonia. Abwo Lakini bono- bono naye obegete ebirengererio tiga ntenke gaki gose nang'e esiringi gaki naki ngokora yaani nere egasi yaye. Eh, bono challenges nchiroo. Ehe. Same same buna bono bwana omwana koba omwanamuziki omosubati. Yes. Bado still challenges nchiri chiria. Ehe. Ee, nabo oraende ase ochie gotera onyore tori goakanwa, onye morikeraneti inse, nabo okoirana bosa oyie. Ehe. Gose sometimes nabo okoenda ase eshow aya mbare ba banchete omosiki oo batagete aye ote aya tera tata totenge torwa Banto mbatagete korora ng'a nongo ngogoya ore. Ee, mbatagete. Mbatageti ko- mbariseti komanya gose nkorosore. Togende Gose rioka. sometimes omonto kwanyora oko oko yaani o- obunire amasikani maybe bono aroche ng'a oyo, oyo kagotera gose na omo omosubati naende ekasi ya omosubati ning'o? Ehe. Bono kare iga aria naende na ebaa agotera ebirabu ime, Ehe. oyo na omonto bono tokoenda nere ense chinde Eh, chionsi. togokora Eh, tokore. eh, tokore gochia aria bono, echi ne chichallenges togotwara, na inche bono ndatebe buna omosubati korwa gusii naterire for many years, Yes. konyora esupport iga korwa gusii ne nakong'u. Ehe. By the way, tiga ngotebie, esupport eria mwaroche omo omweshimiwa oria o riose Ehe. ang'ete, Ehe. All my life korwa Yes. nachagete omosiki, Engaki eye gwaterire yonsi. engaki eye naterire emiaka eye yonsi, Ehe. that was my first support nanyorete ere igoro mono. Y'omoziki naende ere igoro Y'omosiki. mono naende Eh, ekagosokia. eh, Ehe. naende inche ngomotebia mbuya mono. Ehe. Eh, bono konyora esupport buna omosubati ere akong'u ase gusii. Ase gusii. Omonto nabo agotaka agosupport Yes. kabisa, lakini Ehe. goika aragotebia mang'ana gete naki Etakire- Ngwe- Ngoetera torasegete, Nkoragenda tore gochia nkoragenda moina. tore gochia, Eh. toraenda gochia, Ehe. tomanye gogosapoti, gose Toma- inche ninde tayari nkogosapoti. Mhm. Bono goaka esabu ng'a ki- na- ng'a naki bono gaki, Mhm. inche gaki are gonkonya, mbuya yare koba, lakini gochia moina tinkonya, tinkonyara, goyatoka bono nogwo gwa yaani bono gwangire bono egento keria agotebi, Ehe. bono gwatigeire koba aria ekiagera tagogokonya. Iga atagete aragoka omokonye amanye gogokonya. Omokonye amanye gogokonya, bono yaba akong'u inche naki gekogera maybe ebi maybe naki gekogera na natigarete koba nse, ekiagera ebinto ebinge nare ko reject omonto agontebia rende tiga torabe obosani manye gogokonya. Nabwata nakana, bono naki kiagerete maybe ngatigara koba nse Ehe. kimuziki. Ehe. Eeh inche nabo na nabo ndatebe naki eki, eyio nere echallenge by the way, Nonya tari inche bweka, abasubati. Ehe. Hata ukiwauliza hawa wanamuziki wamepitia hapo. Ehe. Eh, mtu anata anabo atagete gogokonya pi. Lakini- Lakini goika moraetera ase gete bono eyio naende yaba akong'u. Makonyana goika chiko baraka. Yaya bono eyio ekoba akong'u bono gwateba afadhali ntige mbere kanye korema. E- ekero togokwanera riberera rigatindia sana solution eh, bamogaka by the way mbaikaransire bagakwana amang'ana ayio akaba cancelled No, mba- mbaraisaransa but Ehe. eh, ntwakwanete na esimi ake Ehe. ake igo rende juju yes eh, ndoche ng'a te tari bobe lakini mbaraisaransa mbaraisaransa Mm, igo mbaraisaransa. igo bado mbabwate chingaki bado ngorarengerere bare maroikaransa bakwane yeah bono bado bado mbaraisaransa ndatebe lakini amang'ana aro na poete Mhm, ehe. inche nonde nonde bwa omogaka oyo Joseph ehe nonde naki rero ataika Yeah. mate nimonarete sana tari gogotiga Oi. naki ataika No, bono omanyete ochakire komanya naki Ehe. it's time it's time it's time bono freedom etakeire okore egasi nkore egasi Ehe. Eh, ndigerie abana Ehe. tosoma tobwaterane ndigi ndigikorwa nere arigikorwa tokonye abana but mbuyare embuyare na eh, naende by the way ekero tokorera ase omogaka iga igo ndika nomoteri sana Eh. album yage engima timorojio Ase ealbum eria yane yonsi eye enye eye eye ya gatato Eyio etote bono ne- volume eye eri bono volume eye. eri ntoterete nere ogotera gete gokorokwa Usuneka. Suneka Eh, album eri yonsi nere orenge nere osupporteti rende Eh, ehe. recording ehe mpaka buna tokoenda Nairobi naende ntoterete ogotera kwa Suneka Bonchari. Alright, eh? Buya sana gaiga. By the way, ngima otari omaete togoteba ng'a ekero abanto baraba mono bakobwaterana barosie agaband gose eband engiya kabisa. Birengero buna ebimo bibwate. Okay, eh, twaterire amatera amange Sana. bono atarasoka Ehe. yaani mbuna bono ayande achiete agafifia Ehe. ntu ngosoka tore nonya ne elive twakora Elive amo band, yes, nara na- ekero ngotera backup ngochia are o- ong'itaberi Ehe. gose egita nkobugia are egita kia erhythm Ehe. ombugeria are Ehe. Eh, most of the time ekero togosoka ngosoka tore nere Right. nonya ne chingero chinde nchire toterete amo Nabeta kere igo. Buya sana gaiga. Gatiga bono amang'a nche my music omete ere slow nche mo- mostly ngotera amatera are ng'ora Akogenda Ng'ora, akogenda akoenda ng'ora. mosi mosi. Eh, nere are bwango bwango bono ntori gochitwa ntori gochitwa bwatana bubuya Nere akogenda Lakini- negita. eh, lakini ng'amo tore Alright. Nabeta kere buya sana gaiga. Suneka ninka. Suneka ninka naende nobwone Obwansu bwa suneka ngai bwarwete ogoteba ng'a tiga nyikare ase ndatera suneka kidogo. Suneka ndatebe ng'a estory yane abari motamaeti inche inde inche seito ere south mogirango Ehe, mogenda Ehe. aria ikoba esukuru Mm. lakini abaibori bane barwete oo bagacha suneka Mhm. Nde na miaka mbili hivi, miaka mbili tatu hivi. Eh, bono Suneka noo nkinerete, noo nagoteire. So, nabo na ekero na by the way Suneka is a big town. Yes, yakinire nare naende mwabekire highway iga aria nero. Yeah, Suneka is a very big town. Ase gusi ate Gusii engima ose korige Suneka is developing. Ehe. Bono nkarigereria ngateeba no Suneka ntobwate echiro getenene aria. Suneka is developing so fast. Ehe. Suneka ntobwate egetii kia endege. Ehe. So nkarora it's better ng'etogi. Eh. Ntogie omonchari oyo ondere- ondereire kwaa. Ogokinirie. Onkinirie. Eh. Bono eyio nere idea yachi- yachete ekara ekagera nchake Ng'a. gotera boncha ntere bonchari. Tiga orabe kasuneka ase amatera ao gaiga. Eh. Chachorokire 35 mwancho omotegerere at the same time ngochi korunderia baga gaiga naye orakaise michia orakwana abere atato nari kera egento gekoba buya kabisa gaiga lakini totaraika ensemo eyio gaiga eh, egento ngera ng'anchete sana gekorokwa ng'a pesa naende omonto nake request gaiga nateba Oh. mm omonyene ataraika gaiga timbwati nguru chiogokebwatoka twende kazi. Rumba. Ehe. Sabiti gatimbatebie nimbwate omogano omwanso hapa duniani jameni, rafiki wa kwanza ni pesa. Hapa duniani jameni, rafiki wa kwanza ni pesa. Maisha ya mwanadamu jameni, bila pesa ni kazi bure. Maisha ya mwanadamu jameni, bila pesa ni kazi bure. Oh mama. Ah, Rumba. rumba kweli kweli, Na tamu the Queen sana. Sabi Okengo. Yes. Chochote ufanyacho duniani ni lazima tumie pesa. Chochote ufanyacho duniani ni lazima tumie pesa. Ukitaka maisha matamu ni lazima tumie pesa. Pesa mambo yote. Ukitaka maisha mazuri ni lazima tumie pesa. Ah. Hey. Ukitaka uitwe mheshimiwa bila pesa ni kazi bure. Ukitaka uitwe mheshimiwa bila pesa ni kazi bure. Mapenzi siku hizi siyo damu wala sura, bali ni pesa. Ganji. Mapenzi siku hizi siyo damu wala sura, bali ni pesa. Wakati wa sherehe za harusi au matanga ni pesa jamani. Wakati wa sherehe za harusi au matanga ni pesa Jamani. Makanisani, misikitini, bila pesa hautambuliki. Ay, ay, ay. Makanisani, misikitini, Kitini. Eh. bila pesa hautambuliki. Mawasiliano na usafiri bila pesa, oh shida. Hey. Mawasiliano na usafiri bila Pesa. Oh, shida. Pesa unaishi wapi? Mimi kutafuta sikuoni. Ya pesa bongo. Pesa unaishi wapi? Mimi kutafuta Sikuoni. Umejificha wapi? Rumba Matata na Sabi Okengo, the Queen eh? Mopa. Ay. the Grand Mopao. Ndio mimi Sabi. Erumba. Erumba enyene. Erumba ya Gusii. Rumba enyene by the way. Eh, Sabi nki gwancherete gokora amatera aye iga by the way are kinda cool amatera amororo. Okay chingero chiago chionsi chinyinge nkoigwa ng'a echire ching'ororo though ngoika chire chiasoe climax. Eh, climax chiachaka. Eh. Okay, inche buna ngokina nanchete rumba. Na naende ekwerende omonto nanchete korigereria sana akorokwa Bilia Be Ne- na Samba Mapangala. Yes. Buna ogotera koria nimetuma wakusalimie barua pia nimetuma Ehe. usome nachagete gotera kinde omwana nkobogoria eke- ekeburugo Riri- ekeburugo kia obogima Chawe Nachaka, mic. nimetuma wakusalimie barua pia nimetuma usome yani Ehe. okay i love the rumba Rumba soft rumba rumba. noe nkori gwakarubandika naku nare koriera sana Eh. Nilitaka kujitumbukiza ndani ya moto sabie, kumbe bwana yule hana kitanda wala shuka, Ehe. hakulala hana, analala kwenye stendi ya basi, pakulala hana, anakesha kwenye kituo cha UDA karubadika yoyo, wacha vituko we baba eh. so nanchete rumba sana Yes. kingokina Eh. Bono gi- naika gati ya bono nkanyora omogusia atagete ebinto bigocharoka Igo, bicharoke eng'eri. bicharoke togende Mosio. bwango togende bwango gokomotera ribiri bia ng'ora ng'ora Eh, orarire eh. Ah, aye tobekere gento totenga toriga more toenda so nari nachaka bono ekero na ngokombosia amatera ane ngokombosia Yes. yaika gati namentaga namentaga speed gete Aga speed gete gase But obosio. inche ime yane ning'anchete gotera amatera are slow Ehe. like rumba Ehe. noe nebe benga lakini ekoba slow ake Ehe. Eh. Point of advice aye nomoibori. Baibori mbare babwate abana bagoterera kere bataete kobafinya kidogo. Naki orakwanere ng'ana eyio? Bono ntete go advice omoibori ore isikari Ehe. onye koroche omwana oo bwanchete oboteri Eh. mosugume Eh. in fact mosapoti Eh. mosapoti Ehe. erinde omosiki nobwate chibesa Yes. ekero bwanchire yani ini inakwanga ni bahati Kero ogoitabire. ekero ekero ogoitabire Yes. nabo ogwancha noe naye Ehe. bono mosupport Ehe. Eh, naende omwana oria ore omoiseke ore isikari otete gotera Yes. inche ngotebia mama Ehe. tera Mhm. tera naende tiga omoibori akoe ribaga Ehe. lakini ekero gwasoire industry eye omosiki Yes. okwerenda mama Ehe. okwerenda okoba ogotwara principles chiao Yes. omonto nagotebia gochia gochia okomotebia mimi nataka mziki nifanye kazi ya muziki hiyo mambo ingine Ehe. baadaye baadaye Achana. Eh, achana baadaye tu tutafanya Ehe. kwa yani ogotwara principles chiao nario Yes. okogenderera ekiagera oise kwebwatoka mama Mhm. aria ase ogotera omete abanto bonsi yani bagotwara ekwe naki influence bono okonyora yani ogotera lakini watu wote wanakupenda unaona Kero omonto abwate obote bogogo- Eh, bokobana. bogogoikera yani Yes. nako ya nagokuna nonya na okoboko Aigo buya. so bono goika obe very careful Ehe. Eh, ndabatebie basoe omosiki naende banyokore omosiki na egasi Mhm. egento ekenene babe na principles chiabo na amasikani abe aya igoro mono Eh. Yaani kere gento gekoba buya kabisa gaiga. Eh, totarakorera by the way, eh, kerenge kene gia koikia bo iga at the same time rituko ria rero, ekero boigo gwatebire, omwaka oyo iga mplan ki obwate chinde eh, ase omoziki omate bono iga nari gwachakire na ekera keri gwachagete nakero lakini ge- okang'usa ake. Eh. Omwaka oyo mplan ki obwate ase omoziki ogo gose ase chingero chiria chiao? Okay, inche omwaka oyo ndatebe Nyasaye ogwancha. Ehe. Eh, omwaka oyo nintete gosokia chingero chinyia Ehe. eh, before December Yes. gose noe December buna ere iga Ehe. omwaka oyo Ehe. omwaka oyo ngosokia inde chingero ibere isato iga chinyia Ehe. by the way ngosokia inde engero gete evi nanyesokiri Ehe. gotatiga evideo nkonyebeka ande ewiki egocha Eh. ewiki eria egocha nkobeka ande evideo eywo Ehe. ne remix nkorete ya kizazi kipya Ehe. omanyete ekero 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 nasoete omo- inche narenge motandao omanyete mono, Eh. lakini moroche aye arabete nkasoa omotandao. Ehe. Bono aria nari nanyora aba eh, kizazi ki size yenu hii ndogo ndogo Ehe. vijana wadogo wadogo, Ehe. bagantebia bono mama egento ogokora nonya intwe toe egento giaito. Eh. Bono nkarora tiga nkore remix eyemo, Ehe. alafu then ninkore chinyinge. By the way, na na ngokora nde chicollabo chinyinge na abana ba bono iga bago ba ba kizazi kipya Kizazi kipya naende bago- nakorire na abande chivideo ntoendete korosi Ehe. naende nita nitafanya mingi Let's bono go. omwaka oyo mokorete na mm, nekenyaruka eye ekorokwa Lavi Moja- yes ntokorete na Lavi ntokorete Ehe. na mdogo mdogo ntokorete Yes. na Mash Wonder Bas. ntokorete migi ntwako oyonde ntwakorete nere kare. Babu G. Babu G, of okay, course. Migi Migi Big Big the Ehe. Migi mwenyewe tuna plan naye kuna kitu tunafanya Ehe. but itakuwa maybe next year Ehe. lakini ngokora tuli eh bono egento ndabatebi ng'a Ehe. ba expect eh, sabi ngokora are ebinto ebiya Mo music. more music na Chingero. more, more smart music eh, bichiete skuru wake Chingero kizazi kipya. kizazi kipya benga bado niko benga Yes. nitafanya vitu mingi Ehe. ba expect hata rumba pia ngokora ndi Ite. so ba expect ebinto ebikorwa asende Mhm. eh, naende rende baenderere gonsupport Abetakere igo. Eh, sabi togore na sore. Basha mashabiki eh bono bona gwateba nga sai nande gwetachira bono mami Roche amang'ana abete Ehe. etimu eri ya ya nsapoteti egansoki gochigora aria Ehe. yachete ekairana nse pi Ehe. lakini rende ntoche tonyakwane nabo Ehe. oranyonya Nyasaye okobakuna bakoirana Alright. nabo oranyore omonto nare isiko aria Ehe. oganeti go support sabi Mhm. bono ekerenga kiandeta iga iga nimbwate omochango bwa ebiombo nimbwate ebiombo Ehe. instru music instruments lakini tiagotire Eh. bono nimbwate omochango this Friday Yes. Bono nawalika. Otagete kogora ebiombe ebiya bono otagete gosoa live Yeah, band ntete eria. bono nkoro by the way ebiombo biri biane Ehe. engosoka na birabio Eh. kero nasokire naikire egasi bono riria edansi erurete Eh. yani erurete biamanya korima ng'a na pa Ding. naende omanyete amashabiki buna are aria anyasoma ogwakwa Ah. ogwakwa rigena korwa aria bobe pi Gento ngere kebune climax omaete. Ye, eke- Ngere kebune climax. Eclimax riria abanto bono yani babwate Ndi ndi. yamanya kobwata biamanya korima nakwa Eh, nkieki nkieke bono. gose speaker yayi gose Eh. so Ehe. nimbwate omochango Ehe. ntaete kogora digital instruments Yes. eh, bire bire ebiya bita bigosokia esound buya Ehe. Eyio nere plan mbwate naende naki ekerengo ekenene kiandeta Mm. bono inche nko nkobasaba abarai Ehe. abarai ba am- bande onsi ase bare Ehe. gaki baike omong'ina oyo ang'e Ehe. monsupport amashabiki ane Yes. aria anchete omosiki one Yes. tafadhali nime- nabakaribishire Ehe. eh, Friday moche Suneka Ehe. Suneka chiraria. Suneka no se- ekero gwaikire Suneka Sumbi Junction Ehe. inche nimbwate club by the way na omosee omosee one sugunana Eh, ndobwate ga- club gekorokwa chindiba chindiba iga aria noo togocha gokorera Ehe. Eh, bono nabakaribishire mwensi Yes. moche iga mo- mo- monsire nyare kogora ebiombo Ehe. nasokera rende emeremo Naende inche momate members day igo baigure. Ee gaki. Okay, buna mwaigure igo by the way, ndobwate kobaria konde gwensi iga totarakorera iga iga enyangi omate ekemoni siku ase nekere trending eh, toraigwe ng'a naki amang'ana are korwa ensemo eye iga eh, chisimi ibere isato iga iga onde bwensi obwate okoboria ogosira okomo iga iga naria amang'ana akobuya 0706 181822 nabo igo 0796 988630 semo ne yakomokomo iga iga komo bosio rioka Komo komo. etindiete Exact. Yani obate ombarigereti korwa ase etibi ase ekwene ase etibi yanyu enengo yari ya ng'ombe gwiso ni mautu wa matu. Ehe, ehe. Karasima siri ngoda nkorigereria. Okay, omwana oino oyo miro. Ehe. Soba korwa buna ase aiboreire korwa mogendera inche nende buna ndi korwa nyatuoni iga aria lakini ndi nyore ndi sikimu aiga. Eh. Amopte sana naende obeire very open ontokoreire egetukonyo age inchandete. Ehe. Eki konya kere korwa ase ensemo ya nyomba mwaye, lakini okebekire buya. Igo. Bono egento nkomotebia nkeri ng'aki, Eh. tiga togenderera ango egere Nyasae amo amosesenie atomobwate ase nainche mbwate buna ndigereti koruga iga. Lakini buna gwatimaereria igo nabo okocha ekore ekwetire tiga tiga tomobwate ase baba ogenderera naende nokwabekire gusii igoro mbuya mono. Asanti, By the, asanti. by the way na bari batanya korora sabi buya igo. Eh, Tore tiwa. live. Eh, YouTube yaito na Facebook mbabwate chitageka ang'e chitageka ang'e ikomi na ibere bagokorigereria Tiabandigereria Yes, live live. sahi murire live live no tore live by the way nsemere ya YouTube eh, na Facebook yaito gari na TikTok live komo Kamo kamo. bosyorioka Wairire nomong'ina oyio. bwairire buya Eh, oyo tata nyabari korukera. igo Intete kobona mwana obagwete gose. eh Omwana naro obagwete. mwana Mwana naro bagwete. Gaki mwana taiyo manya nonya noyo Serious, Onde taiyo. moteri toiyo? Eh, taiyo bono ekero nachakire gotere ba gaki mami una dance unaimba sasa hiyo dance inawafanyia nini anyway mbaiyo mbaiyo Komo. Eh. Ehe. Oigwa omong'ina nere otoretire ebichete igoro. Igo baito Asante. gaki. Mosira tore. asante Right. Komo. Akengori. Bako mwisho. Igoro. Igo. Ndabirang'eng'a boira abe studio. Waire buya Ake nagokire korwa ase eriogi riaye mwekere chinsemo chia mochi mogonga bomachoge borabu. Mwabwatire omwana egeswiti banana keria kebarirete Kenya engima. Igo ngotebia omwana oyo ominto Sabby Okeng'o agenderere igo igo amatera aterete namaya. Nankora koria aterete ng'a chichu kiane egechuchu kiane kegekere Ekemoni kemoni kiane miau miau Aya mwana ominto. Eh. Otarare studio gaki gonkuneri. Noamera amo ntagete Rasima, rasima. Ekemoni kemoni kiane miau miau. Awa awa awa. Makorera oyo. Yes. Wairire. Wairire buya sana. Mboro gwaikire chinsemo chia emencho Nyakerato. Eh. Ee bono naigure saa bimbi yare. Ehe. Ekwabwate nere Morris Morara. Bono nonya na omogaka oye engaki nere nabo batagete ebiembo buna inche naigete ororo. Ee ntwabasirete rende omosiki agokobugia rende mbuya ore. Igo. Ngai chingaki chiratokire nabo togotara nabo torabe mbuya mono sabi. Karibu sana. Right. Korera korwa ensemo y'abang'ina. Omanyete nkondo kande. Aye, aye, aye. Mangi. Inche. Kaka, wewe neke moni kuri nyaramba. Naki nyaramba abwo amang'ana are. Mbuye. Eh. Na kuminga eke moni mona njaba shakotera. Ayo mwana ori ominto. Eh. Kora nje gakitika ko muri ndo neke moni isimu kuri nyaramba. Eh. Naomba kwa buye jane je ikomi. Asante. Lakini ndo maminji ngote ngaponge shika shaoningi ya. Asante. Naenda asaba subati abagusie kene wachire nkuma. Igo tokwo moyo mamigenda mutusanike neke moni isimu nyamba no tramo. Asante, asante. Right, buya sana gaiga by the way. Kero togokorera gaiga sabi. Chitageka gando chena bwego chiatomonyokiri sana. Kero togokorera gaiga. Timati wa last word oratwarendererie riga kiuraga ni ko ko request yabategererie kio mweri kuruga abo bari gukwana babere batatu. Tokorane kemoni rende kena kabuga miawe chimoino. Okay, inche gaki nda ndanye kobatairia botambe. Yes. Gaki omogusii ominto. Mbwate okoboko. Igo. Tobasa kombwatuka. Mbwate okoboko nsire. Muna bono iga no moroche abanto baminto abaruroche maata. Gose rogoro kwase chikabira chionsi Kenya. Yes. Nkora muri abanamuziki babo buna gasi gasoka iga kabwatiri gochia aria gachi. Iga igetage kabanyokire. Bono gaki kamoranche. Yani siboka go gokonya omo omo ombwana abanamuziki ba bamino. Gose ancha chisani chiagusii. But the more mogwancha the more okonyora bono egento keria naki let me support this one. Yes. Bono nche ndabatebia ng'a gaki nsapoti. Naende moende YouTube yane iga aria, mo subscribe, mokomata ekengera keria iga mo like, mo share, onde ataranyora rinde nere a share, a like, Yes. a subscribe, alafu esupport yeno ninganeti. Nabakaribishire ichuma eye ya mambi tarehe kumi. Moche gaki iga onye tokonyara goika gaki nabo okondutera kende bono tiga ndwe enamba yane. Alright. Enamba yane iga ere 07 10 59 07 10 59 51 51 31 naende no nere ase Facebook yane naende nere ase nere ase account yane ya YouTube. Eye nenamba yegasi. No problem. Alafu abanto bane momfollow momfollow on my Facebook page. Yes. Follow me morore nki nki the queen agokora. Step nki nki e queen egochi gokora next. Right. Nakire mbuya mono ase ogoika iga iga, naende egasi engiya ogokora nomanyete korwa ime y'enka y'omogusii buna botambe ntokwariganetie. Na inche tiga ng'akere Nimrod Mong'are ase egasi engiya ensemeri ya Kiss FM Digital ase egasi engiya akorire iga iga. Korwa iga iga tiga ekemoni rende kerabuga mia uri motokoreranie. Twende sasa tukifunga. Munyunyute. Ekemoni kemoni kiane miau miau. Ingwanchete kemoni kiane bunenyau. Ingwanchete kemoni kiane bunenyau. Egechuchu gechuchu kiao gesiekere. Egechuchu gechuchu kiao gesiekere. Egechuchu kerende kabiso kegekere. Egechuchu kerende kabiso kegekere. Ekebakinge keria gakembete. Ekebakinge keria gakembete. Ekebaki gekembe kabisa rutarigena. Ekebaki gekembe kabisa rutarigena. Enduru chenyerundi kabiso yakegekwe. Enduru chenyerundi kabiso yakegekwe. Mwanjane eh, bana baba. Mwanjane eh, bana baba. Eh eh eh, bana baba. Eh eh eh, bana baba. Mwerende eh, bana baba. Mwerende eh, bana baba. Eh eh eh, bana baba. Eh eh eh, bana baba. My sweetie, my sweetie, my sweetie, sweetie, my sweetie, sweetie kiane, ege tam tam kiane. My sweetie, esiro yane na yenyanchete. My sweetie, esiro yane na yenyanchete. My sweetie, ntakoroti tindikorara. My sweetie, ntakoroti tindiwesibye. My sweetie, ntakoroti tindikorara. My sweetie, honey, honey, ni wewe napenda eh. Ah, baby, Sheri, umenikalia mandazi eh? Ay, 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 ay. Sweet, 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 ni wewe napenda. Aya, kata mutu, kata mutu, kata mutu, kata mutu sasa eh? Woo! Kata mutu na mapenzi sasa, kata mutu na mapenzi eh. Kata mutu na penzi, kata. Kata mutu na penzi eh. Kata. Kata mutu na penzi, kata. Kata mutu na mapenzi eh. Nyakundi chikongote chikongote chikongote. Ole tomi safi na yetereria tereria solo. Akambo baba ye mwantano kike mwantano kike. Akima eri kimoko buri yantano kike yantano kike. Woo! Kula waya, kula waya, kula waya, wacha senyenge. Mpende anayekupenda, asiyekupenda wachana naye. Patia kitu roho inapenda. Twende, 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 twende sasa, twende. Kata mtu na penzi, kata. Kata mtu na penzi, eh. Kata. Kata mtu na mapenzi, kata. Kata mtu na mapenzi. Amang'ana alindero, ebintombono. Yeah. Haki ya Mungu, eh. Shika wako polepole na mcheze kwa maringo, maringo, maringo. Twende chini, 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 twende chini, chini, chini. Iko moto ndani ya hewa eh. Moto kama kibiriti, moto kama jua la kiangazi eh. Inka.